sha sha cawˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ na bon shehˉ htoꞈ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ lo daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te leh hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ, caˍ paˍ Saˍlaꞈ teˇ g'aˇ htoꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ htoꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui maˇ awˬ viˉ ce a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui suh htaˇ k'o, dawˇ hpfuhˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ ce. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ awˬ ve suh teˇ htaˇ k'o, dawˇ hpfuhˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ kanˉ te leuˉ jaˇ leh, ngaˬ hui haꞈ ve chaw htaꞈ awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a ve chaw ce. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui caˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yehˬ k'a yehˇ tuˬ awˬ pon, awˬ kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Loˍ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ tiˉ te jaˇ leh, ngaˬ hui haꞈ ve chaw htaꞈ awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a ve, ngaˬ hui haꞈ ve yehˬ k'a yaˇ htaꞈ awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a ve, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a taˉ ve tehꞈ k'oˆ leh, maˇ awˬ ve suh teˇ htaˇ k'o, yawˇ hui oˇ ve dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ ce. Oˇ, ngaˬ meh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kanˉ tiˉ te leh, teˇ nyi le le mvuhˇ shawˉ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ tiˉ te leh, ngaˬ haꞈ ve chaw teˇ g'uiˬ htaꞈ awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a taˉ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ ce. Hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kanˉ tiˉ teˇ nyi le le mvuhˇ shawˉ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ tiˉ te ve maˇ heˆ te leh, ngaˬ hui haꞈ ve yehˬ k'a yaˇ, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ ce. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ k'o, maˇ awˬ ve suh teˇ htaˇ k'o, hui dawˇ hpfuhˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, haꞈ ve chaw htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh maˇ k'oˆ g'a taˉ ve awˬ ceuˬ ce. Suh teˇ htaˇ k'o, ngaˬ maˇ tuˬ gaˬ-oˬ maˇ heˆ leh, maˇ k'ai gaˬ-oˬ maˇ heˆ leh, oˇ hk'e htaˇ k'o ngaˬ hui, oˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˇ k'oˆ g'a-oˬ law le. Suh teˇ htaˇ k'o, yawˇ hui dawˇ hpfuhˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, haꞈ ve chaw htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh maˇ k'oˆ g'a taˉ ve awˬ ceuˬ ce. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chehˇ sha chehˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ ce. Maˇ awˬ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw teˇ hpaˍ haꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le yaꞈ taw leh maˇ k'oˆ le, awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ, awˬ pa awˬ e-oˬ, ngaˬ e-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ, ngaˬ pa-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ le. Hui haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ le ngaˬ hui haꞈ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ taw leh, maˇ k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ shiˍ ve yoˬ hehˉ tehꞈ k'oˆ leh maˇ k'oˆ ve chaw maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ k'o maˇ shiˍ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ k'o, haꞈ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ piˇ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, suh teˇ htaˇ maˇ awˬ ve chaw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ cawˬ leh, ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ piˇ taˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ haꞈ shaˉ la ve awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ, hui htaꞈ ga laˇ taˉ paˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui suh teˇ htaˇ leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ca k'oˆ piˇ shaˍ k'oˆ leh maˇ tuˬ gaˬ-oˬ le, maˇ k'ai gaˬ-oˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon cawˬ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ca k'oˆ piˇ ve tehꞈ k'oˆ leh maˇ k'ai gaˬ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ awˬ ve ngaˬ hui chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ hu uiˍ laˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ taw leh nyi ma hk'aw cawˬ cawˬ k'oˆ yaꞈ piˇ loˬ, nyi ma hk'aw dawˇ k'oˆ yaꞈ piˇ loˬ tehꞈ maˇ k'oˆ e te leh le. Ngaˬ hui maˇ k'oˆ piˇ k'o maˇ shiˍ ve chaw maˇ jaˇ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ k'oˆ piˇ g'a chehˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ paˇ lo chehˇ htaˇ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ ve mehˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ k'oˆ piˇ g'a htaˇ k'oˆ piˇ tehꞈ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, taˇ paiˉ g'a k'oˆ k'o ngaˬ hui kaˇ fuiꞈ leh hkui sheh maˇ k'ai gaˬ, laꞈ sheh maˇ hiꞈ gaˬ-oˬ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a-oˬ, maˇ caˇ gaˬ-oˬ k'oˆ htaˇ k'o, dawˇ hpfuhˆ ve awˬ ceuˬ aˬ ma le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ hk'awꞈ k'ai gaˇ kaꞈ ngaˬ hui hkui sheh te leh k'ai g'a ve, aˬ ma te gaˇ kaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh te leh te g'a ve, aˬ ma kaꞈ hk'a daꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ mehˆ shiˍ te leh hk'a mawˬ g'a ve, aˬ ma caˇ gaˇ kaꞈ hk'a caˇ caˇ mehˍ mehˍ caˇ mehˍ ve nyi ma cawˬ leh hk'a daꞈ caˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e taw taw awˬ bon uiˍ ve awˬ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui oˇ hk'e htaˇ leh dawˇ g'a ve yoˬ ce. Hk'e te leh ngaˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ aˬ ma te hpfuhˇ maˇ cawˬ ve le, shu hk'e aˉ poꞈ k'a daꞈ daꞈ maˇ veuꞈ g'a ve le, le, aˬ ma te leh haꞈ g'oˇ ve le, shu hk'e oˇ daꞈ jaˇ ve caˇ kuiˬ lo ngaˬ maˇ caˇ gaˬ ve le, daꞈ jaˇ, shu hk'e awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve saiˍ lo ngaˬ maˇ caˇ gaˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui nyi ma chi hk'e ve awˬ ceuˬ taˇ cawˬ le. Aˬ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ nyi le le chi k'ai gaˬ la gaˬ te tuˬ gaˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma cawˬ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui suh teˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi teˇ hkui k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui haꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh, ngaˬ hui haꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ leh le, ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ piˇ leh, ngaˬ hui chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma i ve nyi ma luˬ ve maˇ cawˬ cawˬ te leh le, ngaˬ hui chi k'ai gaˬ la gaˬ te tuˬ gaˬ ve chi mawˬ g'a ve, caˇ g'a ve chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ ve nyi ma cawˬ leh shaˍ tiꞈ tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ haiˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ nyi laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ. Ngaˬ tawˇ yaw kuiˬ yaꞈ kuiˬ piˇ kuiˬ chaw htawˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ ve awˬ haiˉ htaꞈ dawˇ cawˇ puiˉ law k'o, nyi ma sheˍ teˇ hpaˍ kaꞈ peꞈ taˉ laˇ sheˍ mehˍ. Suhˉ bawˆ maˇ yeˇ yehˇ te leh YouTube yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ YouTube hk'aw lo kaꞈ ngaˬ ve awˬ haiˉ taˍ taˍ ve htaꞈ pa taw leh oˇ kaˬ lo kaꞈ nyi g'a ve yoˬ mehˍ. Laˇ hu yaˇ chaw teˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ.